Luke chapter number 4, verses number 34. Hallelujah. Read for us, please. Hiya sinamsebenzi muni nawe Jesu waseNazaretha, uze ukusibhubhisa na? Ngiyakwazi ukuba ungubani. My God. Ungongcwele kaNkulunkulu. Can we read in English, please? Saying, "Let us alone. What have we do with thee, thou Jesus of Nazareth? Art thou come to destroy us? I know thee who thou art, the Holy One of God." Hallelujah. Hallelujah. Sibonge Nkosi yami associate pastors, bashayeleni izandla. Sibonge i-branch nge-branch base Abura, sibashayeleni izandla. Base Witbank, sibashayeleni izandla. Base Rispret, sibashayeleni izandla. Base Paula, sibashayeleni izandla. Hallelujah. Thank you for coming. Hallelujah. We praise God and we love God. Sixolise kakhulu ngane zakwethu, ningalwi nathi, kunomsebenzi ngapha eqeleni, ungathola ukuthi okunye uyabo abanye ba-attende umsebenzi, ngiyangizwa ngane zakwethu, abanye sibathumele nje baye emsebenzini bawusimela khona. Sibonga bobaba ukuthi basikhumbulile namhlanje, sathola ama present. Enye indoda ithi ngayiqeda ukuthola i-present yathi ngiyahamba manje, abephuma emnyango. Hallelujah. We praise God for that. Thank you so much, Sunday school. Sibonge nakuyuta, sibonge nama poem, it means a lot, kuyasikhuthaza. But above it all, ngichazele igama lisho baba sibiyamane, sengiyakhohlwa ukuthi bathi akadabulaphi la ya, angizange kuzodabulapha, ngizele kuzohlala. Hallelujah. Okay, now let's bring something new now. They know. Touch your neighbor and say, "They know." Khuluma nami, ngikhulume nabaphezulu, memeza uthi, "They know." Phinda futhi umemeze amagama phezulu futhi uthi, "They know." Awukhuluma isiZulu sakithi ukuthi bayazi. Aphinde manje uthi bayazi. Lala sifunda khona iBhayibheli lithi uJesu wathi afika kwenye indawo, madimoni avela amemeza. Athi, "Ufunani lapha yeJesu? Ufunani uzosihlupha namhlanje? Why ufuna ukusihlupha kangaka? Sikuphoqe ngani yemuntu abathi uJesus?" uJesu akakhulumanga kodwa nje amadimoni azikhulumela. Ngoba mase kafikile uJesu kuba khona ukuzikhulumela. Akuthuleki mase kakhona. Angaza vele uJesu bayavuma nabantu. Angaza nyathela uJesu kuyanyakaza endaweni. Jesus akadinge ukuthi kumsekele, yena uzisekele. Akadinge ukuthi umkhulumele, uyazikhulumela. Asimlweli, uyazilwela. Uhamba yedwa uJesu. Ume ayi-one, akadinge nabantu abaningi futhi uJesu uyibamba yedwa futhi le ndaba yokubusa usazobusa namhlanje kule ndawo yasePhola naseWitbank. Okwamanje kubonakalisa ungazuthi kusabusa abanye kodwa kuzobusa yena, kuzogcina yena in the name of Hallelujah. So la sifunda khona siyezwa ukuthi indoda iyasho ukuthi, "Ye Jesu, siyakwazi, siyakwazi." Anyathela bamazi, afika bayamazi. Losothi nawe mama bayakwazi la ukhona. Ngeke umfihlele uSathane, uyakwazi. Noma ungahamba kancane uyakwazi. Noma ngathi ufaka ijazi namhlanje uhlele emuva kodwa uyakwazi. Sathane uyakwazi noma ngabe uyafuna futhi noma ngabe ukwazi ukuthi ubani, ukwazi ukuthi uzeleni, ukwazi nokuthi kumele usebenze njani, usebenze kuphi, usebenzela ubani. Awumemeze ukuthi bayakwazi. The adversary knows about you. Laba balwa nawe bayakwazi, ayikho indlela ongazifihla ngayo. The Father's Day sifuna ukusho lokho nje, bayazi ngakho baqala ukukuloya usesemncane, ngakho baqala ukulwa nawe usesemncane, ngakho izinto zakhe ayihlangani ingani ngoba bayazi futhi bayakwazi wena. Bazi ukuthi uphetheni, bazi ukuthi uzanani, bazi ukuthi uzeleni, bazi ukuthi unamandla anganani. Awuthinta umakhelwane uthi bayakwazi. Ungathandazi kancane bayakwazi, ungaqala uhlebe bayakwazi, ungaloyi bayakwazi, ungabi nenhliziyo embi bayakwazi, ungafaki isigqebhe bayakwazi, akunandaba ukuthi useNelspruit bayakwazi, noma ngathiwa kumnyama bayakwazi. Thinta abantu umtshela ukuthi bayakwazi, noma ungafasa igoda bayakwazi, noma ungafasa iphondo bayakwazi. Noma ungaphuza ibhiya, bayakwazi. Noma ungabhaki esontweni, uvala amadlebe uthi abangazi, the devil knows you. Satan uyakwazi, baba, uyangeke umfihlele. Usathane usebenzela ukustadisha wena. They know about you. Ngakho yonke into oyiplanayo ubona seyihijackwa. Yonke into uthi uyayikhuluma, enye usuthi usayiplana, usayicabanga nokuyicabanga, ubone seyivaliwe. Uma ngalivalwa kanjani ingani? Ngoba bayakwazi. The systems of this world, they know us. The fact that we have our phones, it means we are tracked and traced. Yonke into ibhalayo bayazi. Yonke into sayifuna kuyisenda, sebavele bayakwazi. Wayishuda isithombe sakho, sebazovele ushare nabo, so they know about you. Noma uyafuna noma ufuni, sebavele bayakwazi. The world and the system already know. A person can be tracked and traced ukuthi uthengaphi, uthengani. That is why we have bank statements now, kusho ukuthi uthengaphi, imali yakhe iphumapha. Usathane uhlakuhleke nje ngamanye amalanga mawuthi imali yakhe idliwa uye or idliwa amadimona, kodwa uyakuphelezela mawuye Pick and Pay, uyakuphelezela mawuye Shoprite, uyakuphelezela mawuye emandiyena. Uyayazi imali yakho ukuthi uyidla ney'nyanga, but awuyiveli naye esontweni, awubasiza abampofo, awumsizi ubabakho, awumsizi umamakho. You can't lie to the enemies that are attacking you because they monitor your life. Bayakwazi ungenaphi, babuza abanye abantu ngawe, bafonela abantu kubuzwe ngawe. Facebook account yakho noma ingasibe locked profile, kukhona sebavele ba-inside abaziyo ngawe. WhatsApp yakho which is private, bancane benumber yama, unemanga wena, kukhona abanayo lento abakubhalela. Ngakubona ama-view status, uzumangale, hayibo, nalo uyangifollowa, nalo soyibonile. Yebo, abanye akudingethi bakufollowe, kunabangani babo aba-inside abathathela ama-screenshots babasendele. They already know that today you are in church. They already know how much you fast. They already know how you pray. Ivesi elifunda ogogo Mahlangu la, iBhayibheli lithi uDanyela, ngoba azi ukuthi bayamazi, akavalanga emafasitela, bese bavele bazi ukuthi ngalesikhathi lesa uyobathandaza. You can't hide, not only from God but also from the devil. The devil knows your steps. Usathane uyakwazi. Bheka phela uJesu la bekade ahamba khona, bekavele adibane nomuntu ogulayo. Usathane uyaza ukuthi ubeka bani kuphi, nini futhi kanjani. Bayakwazi, abekho labantu mabeza bathi banga. The demonic hierarchies, they know. Emadimoni amancane ayakwazi, ngakho baqale bathumele le lust, babona ukuthi lehlula noma ulehlula, bathumele le greed, babona ukuthi lehlula noma ulehlula, bathumele le grace lokuthi ushayele izandla, batheka ukuthi wena wenza kanjani. Emadimoni ayakwazi, bathumele lamantombazana, balichecka ukuthi uyalehlula na, elamadoda balichecka ukuthi uyalehlula na. Kasathane bakwazi nge-hierarchy. That is why noma uthandaza uzumemeze, abangenelani nawe, ngoba bayakwazi ubanjwa ngani futhi ubanjwa yina. Bathi bambonile uSamsona ukuthi ubanjwa ngamantombazana, babe bapolisha uDelila, bambonyonga. Kube kulesikhathi samanje ngasithi bebamfaka ifrontala, bamfaka i-makeup, bamfaka amaweave, bamfaka amakike, bamenza waba yilento. Kube bengasuka akapaki kulesikhathi samanje, babazomfaka i-BBL. Labafuna ukumazi uSamsona, minister, ukuthi uthandana, bakathanda i-BBL, bamfakela yona, bakathanda amabhubsa kulesikhathi samanje, bamfakela, bamlungisele, bese bayamsenda. Samson udibana noDelila, detective, akazi ukuthi uDelila sewuvele ubhadelwe, sewuvele ukhokhelwe ukuthi ayomehlulekisa. Ungile type yakhe sathane, nakalwa nawe akalethi into ozoyala, uletha into ozoyivuma. Ayibakwazi wena unamanga wena, ukathi laba bazolwa nawe uzobehlulekisa ungazi. The devil is a liar. Sebavele bayazi ukuthi ufuna iHaval, bazoyiletha indoda ezokhuluma ngeHaval. Bavele bayazi ukuthi ufuna amahotmana, bazoyiletha indoda edrive iRaptor. Wena nawusakhuluma wena uthi usadile, bayivele indoda edrive iRaptor. Ungayitsheli le ndoda yakho endlini ukuthi sengidibene netype yakho, ulatha khapha. Ngoba kuyenzeka indoda yakho kube indoda yakho kodwa kungabi itype yakho. Itype yakho kube kunondoda ngaphandle, bese udibane netype yakho usemjolweni ovuthayo oshisayo, bese kuyavela itype yakho ebelokhu kunikeza i-10,000 ye-McDonald's, bese uyabona nayi itype, ngoba uSathane uyakwazi ukuthi uyokulahla ngani phansi. When you're in business, uyazi ukuthi uyokulahla ngani phansi. Awumemeze phinde mana uthi bayakwazi, bayakwazi ukuthi weave uyayikolota, bayakwazi, bayakwazi ukuthi wena nakunikiwe eduzane nawe iy'mpahla wena uyazeba wena, bayakwazi ukuthi ngapha emndiyena ungena uthatha amaspayisa uwafake kule jazi lakho, bayakwazi, bayakwazi ukuthi uboleka imali ungayikhokhela, bayakwazi ukuthi uqwile ey'kolotini, bayakwazi ukuthi umela nje namhlanje bantu abakho awubanaka, bakini awubanaka, bakini awasondelela nokubasondelela. Shana utshela umakhelwane maka le nto engiyibhala ngothuka WhatsApp bayazi nesithombe sami engisishuthile sasifuba ngithi ngiyosendela ulokhuzana nabo sebavele basazi. The devil knows about you. The hierarchy of demons already know. Libhayibheli lithi uJesu wathi ayothandaza, emadimoni abammeli, uSathane wabammele, wathi wathandaza uqede, kodwa siyokubuza umbuzo, ngoba sometimes uSathane angeke akushaye ngema-storms, uyokushaya ngemibuzo. Athi uPaul abhalela uTimothy wathi silungiselele khona beza nemibuzo. Bayakwazi ukuthi wena ma ubuzwa uyakwata, bayakwazi ukuthi ugcwele igolo, ugcwele iphayida, ma unganikezwa umic uyakwata, bayakwazi ukuthi uma ungakabizwa uyakwata, bayakwazi ukuthi uma ingakahlatshelwa ingoma yakho uyakwata, uma ingakashaywa ithongo esontweni wena uyakwata, basambe esontweni singekakhwekhwi wena uyakwata, uma unikelwa igama lakho langabizwa wena uyakwata. Bayakwazi, bayakwazi ukuthi ufuna igama zini endlini yakho, bayakwazi you can do anything for ukugcwalisa ifrija, bayakwazi. Nkosi yami, usho ukuthi abafihlele. But above that, they know that you're not an ordinary person. Phezu kwaloko bayazi ukuthi awusinje umuntu nje, kunento ehlangene ngaphakathi kwakho, kunento ebekwe ngaphakathi kwakho. Bayazi ukuthi usibambe esivuthayo abangeke basicime, abekho ngapha ambe ngapha. Bayazi labantu ukuthi umlilo ovuthayo, nabasondela kuwe kumele bazilungiselele. They can see the fire, they can sense the fire, they know you are the fire and the flame of God. Bayazi labantu that you are not ordinary. Thina umakhelwane uthi you are not ordinary. Awuthi into ngapha ngathi yaswata lona, uthi you are not ordinary. You are a prophet forged in eternity. You are an intercessor insulated by your Father. You are a worshiper with the wings of heaven. You are a prayer warrior with the power of heaven. You are the one ordained by the God Almighty. Bayazi lento, unehlo elibonayo, nendlebe ezwayo, nesandla esinomlilo. Amemeze, bayazi noma bazi ukuthi uyahlupheka, bayazi ukuthi uJehova ukuzungezile ngaphambili nangasemuva. Babahlasela, bayazi ukuthi kodwa unoNkulunkulu wakhe. Noma beza ngamaphupho, bayazi unoNkulunkulu wakhe. Amemeze, bayazi. Bangakwazi kodwa khona bakwaziyo, bangakwazi kodwa khona okunye abakwaziyo, ukuthi awuloyi wena, awufembi wena, awuthakathi wena, awukamba manga wena, uzungezwe izulu. Bathi ziningi iy'nkinga zalo lungile, kodwa uJehova umkhulula kuzo zonke. Noma bayiphehla inkinga, bayazi ukuthi uJehova uyokukhipha kuyo. Akwazi ubhekene nanga, kodwa lo obhekene naye uyazi ukuthi angeke akwehlulekise, kuyogcina uNkulunkulu wakhe. Every God knows that kuyogcina uNkulunkulu wakhe. Every giant knows ukuthi kuyogcina uNkulunkulu wakhe. Every demon knows ukuthi kuyogcina ubani, kuyogcina ubani. Listen, please. You are not just a vessel, you are a vessel anointed uNkulunkulu, esatshwa amadimoni. Nakhulunywa ngawe esogweni, kuhlalwa kahle phansi, kubanjwa imeeting, kukhulunywe ngawe. Abafuna ukuhlasela wena bayaplana, abezi silome kanjani. Bayakwazi lokho ukuthi wena othinta, wena uthinta inhlavu. Bethe labantu ngabe bakhona abantu bamna uthinta inhlavu yehlo likaJehova. Bayazi labantu ukuthi usentendeni ngesandla saNkulunkulu, uyinhlavu yehlo lakhe. Okwenzeka empilweni yakho is not by might, is not by power, but is by the Spirit of the living God. Amemeze, bayazi ukuthi promotion yakho, bayazi ukuthi impumelelo yakho, bayazi ukuthi ukuphiliso kwakho, bayazi ukuthi izono zakho ithethelelwe, bayazi ukuthi uthandaza kuzwakale, bayazi. Amemeze, bayazi. The second place, they know, they know. Aphumela vele usitshele nto, bayazi. Bangangikhuluma kabi kodwa bayazi. Yeah, ngake bangangiface, bakhuluma emva kwami. There's something they know, there's something they know. Ngake bahleba ngama bese kimi. There's something they know. Bayazi othinta mina uJehova ebhekana nabo. Bayazi labantu, Nkosi yami. Yekela ukugobisa ikhanda, Nkosi yami. Bayazi labantu. In the name of I know ukuthi nakune-uncertainty, you somehow falter in a way. Somehow we are shaken in a way because you don't know what's about to happen. You shrink sometimes in some storms. Satan makabhekane nawe uzushake sometimes, but uyazi uSatan ukuthi awusiwedwa. Njalo mawuzwa ukuthi angikho right, call upon the name of your Father. Call the name of your God. I'm telling you, it will change. It will. It will. The second place. Ngiyangibusisa abantu ungamuvi. Bakhona abangamuvi, ngiyajabula. They understand kune-value kule calling yami. Bayezwa labantu. Yewuthinteka. Ngiyangibusisa abangamuvi. Shumayela nje muve lonke. Shumayela ize izwe lonke. Bayazi abantu, bayazi. Lithi iBhayibheli, with the whole armor of God, helmet of salvation, breastplate of righteousness. Lithi la breastplate of righteousness and the belt of truth. Bayazi une-sword esandleni sakho and you have the shield of faith. Basondela bazi ukuthi uhlomile wena. Angabekho nabantu. Uhlomile wena. Bayazi. Somebody shout, "I'll fight back." Somebody shout, "I'll fight back." Listen to me. The spiritual realm can discern your oil. Kamoya mawungena. They can discern the oil. Uvela nje wathi uzalwa bezwa ukuthi akuzalwa sinomeka, akuzalwa nomeka ubani la. Ayabekho labantu, ngiyakuyeka yazi. Bezwa kamoya. Bezwa kamoya ukuthi you are not an ordinary person. There is oil over your life. There is prophecy over your life. There is power in every word osoyikhuluma. Labantu bayazi yini uzesabe. Bayakwesaba laba. Yini ukwesabe? Bayakwesaba laba. In the name of the spiritual realm can discern your oil while you are weak. They don't just see a weak man, they see a soldier. Ababona nje umuntu oweak, babona isoja, babona isoja. Ababoni wena uzizwa ungathi angi-weak. Ah, kune-covenant esime phezu kwayo. Ayabekho ngapha lapha. Kune-covenant esime phezu kwayo. Because of that covenant, noma sivelaphi, you are covered. You can never be crushed. Bayazi lento le. Listen, please, let me decode this for a second. Let me decode this. I-covenant ikaso, i-covenant ayikho ukuthi wena wenzani. I-covenant inokuthi kwenzakalani, hayi ukuthi wena wenzani. Into engichaza nge-covenant ukuthi noma uthandazile noma ungathandazi, impendulo iyeza. Bekho lapha, kodwa ngiyokhuluma nabo. I-covenant iyangichaza, ayinandaba ukuthi usesontweni noma ukho esontweni, nokuthi wamemukela, okuhle nomusa kuyohlala kukulandela. In the name of Esirepleni akuzwe ngakuthi ungena endaweni zokubhodla iy'nyawo, akuzwe ngakuthi ungena endaweni uzwe abantu nomoya bathi hu, sengikhona. Bavele usho kanjani, sengikhona, sengikhona. Akuthi ungena babaniki namakhaya bathe sengikhona. They can discern, they can feel it. In the name of. Different days. The atmosphere changes. Bakuvela wena. Bayibona futhi lento leyo. Nalapho labezwa manginyathela. Ukuthi bafikile abanye abaprofeti kodwa lo fike manje. Bafikile abanye kodwa lo la manje. They can discern your oil. They can discern your oil. Bangaqamba amanga kodwa basebahleli bayazi ukuthi you carry fire, you carry power, you are the life wire of heaven. In the name of Number two, they can sense the weight of your mantle. Amoya, imantle yakho bayizwa. Yabona noma ngangena umuntu onemali lapha emnyango lapha, noma ngaze agqoke impahla eyishilo, khona into ezokutshela ukuthi a lo muntu unemali. Noma ningakamnaki, bese kungena wena, the son of Elohim. Umtshela ukuthi uma ungena etekisini awuzwakali, badlala ngawe. Ukhuluma emsebenzini ungezwakali, badlala ngawe. Bathesta, bathesta, ungesabi. They can sense the weight of your mantle. Lento iphethe inamandla. Noma bangaze bathwase kuphi, noma bangathwala ngani, lento iphethe inamandla. Noma bangakhuluma nini, bakhulume kanjani, lento iphethe. Noma ngathi uhamba ebusuku, yakhanyisa, futha amalangabi. Nako bakuloya kangaka. Kunalento abayizwayo, bazama ukuyivala, abayivaleki, bazama ukuyivimba, ayivaleleki le. In the name of, they can sense it. They can sense it. Hayi man, they can sense it. They can sense it. They can sense it. Hayi man. Hayi man, besidlala kodwa manje besibaloya kodwa lesimloya manje. Angazi khuluma nobani la, bayizwa lento. Ngoba bazi usonta amanye amasonto. Bathi hawu uyasonta. Manje sebabiza ngomphakathi. Ngoba la sewungene khona, sewuhigh dimension la. La sewungene khona, awusekho ku-level la. In the name of asasonti la siyakhonza. Sebayezwa nakuthi awuyakhonza lo muntu. Akasonti lo muntu lo uyasuyakhonza manje. They can see you are a worshipper. Bayizwa lento yakho. So yamethemba ubaba. So yamazi ubaba. So uhlangene nobani? Listen, please. Okunye ba ababaziyo, they tremble. They tremble at the frequency of your divine assignment. Okunye okubenza bakwazi yilokuthi njalo uma bafuna ukuba busy ngawe, it's either kuphela imali, baxabana babodwa, it's either inyanga zabo zixabana nabo. Njalo uma basondela bake babathinta abafana nawe, kodwa njalo uma basondelela wena, they feel the need to call others. They can't attack you, bahamba babona. They feel the need yabo sende-frequent uhamba beseyesabela. Yabona wena nabakhuluma ngawo bathola bahlangene, kodwa uvele uyi-one, bathule bonke ukuthi yes mina sanibona, yetshani, kwenzakalani la? Ayabekho ngapha mana ngibe ngapha. Labantu bayezwa ngisho noma usesikoleni laba nawuvela bebakhuluma bathasula bathula bathi yazo bayawa, iyabawisa le. Yazi ukuthi before sifike or before ufike or before ukhonze kaProphet, akakho bekashake uma uvela, bekushake wena. Uhamba uxolisa, hamba ucela, bakhumbuza mina ukuthi ubani, bakhumbuza mina ngizele kuzokukhumbuza ukuthi ubani. Akafelanga amahawu Jesu, akafelanga ukuthi uhamba ugoba ikhanda lakho kodwa sowuqalisa. I am unapologetic ngalento engiyithwele, ngiyidefender yayo. I will tell you, asesabi muntu, asesathiswa inyanga. Mina noma ingaziphatha ingwenya ngesandla, ngiphethe igadlagadla, ngiphethe umanqoba, mina ngiphethe ulibo labakholwayo, siphethe uJesu in the name of Let's see. What's this now? What's this? The forces of darkness are not deceived about who you are. Ah, hayi ukuthi badeceivekile, bakwazi ukuthi ubani, benza ungathi abazi, benza ungathi abazi. Thina siphumelela singafundanga, siphumelele kwendlula abafundile. Sipromotwa kwendlula abantu abasihlebayo emsebenzini. Senza kangcono kunabantwana babanye ebebaziwa ukuthi bawuphumelela. Ile nto la ngaphakathi. Ile ngaphakathi. Ikususa emkhukhwini. Ikususa phansi. Uze umkhukhu sokunyanyisa. Uyazi ngakha mina. Yazi ngakha mina. Bathi angeke umuntu onjengawe akhe. Uyazi ngakha mina. Lo nyaka loyo phela ngihlala endlini yesitini. Kuthi kuphela unyaka vele ibimile. Athi yona emafasiteleni bathi unamanga. Iphakame ivalwe. Akaze ikhulume nobani la. Yonke into ozoyiqala izophumelela. Yonke into ozoyenza izophumelela. Konke ozobamba uzo Ngizokubuza. Uyibhomu. Sasekhaya. Ngeke phela sihamba ngothola uyibhomu. Abanye bayinhlavu. Others are a bullet, they are a bomb. They are a weapon of mass destruction. Yazi ungena endlini kanye ekuseni. Uthi Jehova kanokuphi? Unyakaza idolobha lonke. You are a weapon of mass destruction. Hlabela ingoma kanye. Kunyakaza abantu left, right and center. Uvela ukhombe kanye uthi kuyovuleka la. Ungasavuleki nowodwa umnyango. Acts chapter number 16 lithi bavalelwa amadoda amabili bekakhalela nje ukuthi uNkulunkulu afana abavakashele. Lithi izandla zabo zakhululeka, iminyango yavuleka. When we pray, doors open, not only our doors. Bonke ababoshiwe iminyango yabo iyavuleka. Somebody shout, "I'm a weapon of mass destruction." Nako bakuzonda. Nako bakuzonda. No, bangihamba ngiyazizwa. 40 cent account. Ngathi na 4 million. 40 cent. But ngihamba ngathi na 40 million. R4.50 account. Ephakathi la, hamba wathi ona le ndawo. Baze bayibuza ubani lo? Ubani lo? I'm a son of Elohim. I'm a son of Elohim. Because you are a son of Elohim, you don't power down. Because you are a son of Elohim, you don't bow to any other God. You bow to Jehovah. Listen to this. Lento ngifuna ukuyifaka. Noma ukhuluma, noma ukhuleka. Ngizwe Uyizwe la kuwe. Uthi yini ngathi sengiyancenga? Yini ngathi sengiyancenga Mr. Sheikh? Akabe ngiyancenga emthandazweni. Mina emthandazweni ufuna ngisho. Ithi you shall decree a thing, it will be established. Njalo ngazizwa ngithi shwele kuthiwa. Sengithini manje? Wena ntaba quleka shona le vuleka masango. Yey wena dwala kheleka. Whatever I command abekho laba. Ngazizwa sengitela. Kanti kuyose bekuningi ngithi ayikho in 3 days this will happen. Ngazizwa sengitela in 3 days this will happen. Ezukuthi sangihlupha isikhathi eside ngithi baba lo han enough is enough. Asiteli baba, asiteli baba. Siyamemezela kwenzeke. Somebody say, "I will decree." I will declare from today going forward. That's me and you. Sengikhumbuza lokho. Bayazi. Bayazi lento uphethe. Athi Apostle Paul, we have this treasure in earthly vessels. Though it's in earthly vessels, but we have it. Bekho ngapha bangizwa. Athi Apostle Paul, we have this treasure. Hayi ukuthi we are going to attain it. Not ukuthi sayise, uthi we have it now in the earthly vessel. Akunandaba ukuthi usemzimbeni wenyama, but unayo lento. Awumemeze nayo. Shaka madami nginayo. Sahamba ngale ngqondo leyo siyekele. Noma ngabadingana nginayo. Bathi ungamphilisa lo uthi yes. Unayo healing yalo yes. Nginayo. If I don't have it at the moment, I know while I'm doing this act of service, God will provide. Hey. Awufonele labo house planner. Awufonele abantu abadesign izindlu. Awufonele labakhi. Ubabuze nje ukuthi malini. Bangakhona ukuza nini? Angabayeka ngapha ngibuye ngapha. Malini? Ningakhona ukuza nini? Kukhona into uNkulunkulu afuna ukuyenza. Angazi yini kodwa ikhona into uNkulunkulu afuna ukuyenza kule season esikuyo. Ake soyanyathela dokotela, ake sawungena eGrand Rover, ungableki ukuthi bayayithatha kulaba la uthi baba malini, but can I test drive this? Akaze khulume lo baba, yenze le nto yenzeka. Go view houses ungesabi, go step on high things ungesabi, because God is about to do something new, something serious. The Bible ithi la onyathela khona kuyoba ngokwakho. I have that in my spirit. Wherever I go. Mangiqala ukunyathela Mario Casas. Mr. Nhleko ngathi ngibamba isuthu bathi beke phansi. Leyo imali yayo ithi ngaphuma ngakwesinye isitolo eSandton. Ngathi ngibamba isuthu bathi 54,000, ngathi Mario Casas ekushiphile. Lela ngithi kushiphile khona Mr. Mabuza in 6,000 kodwa ngapha in 54,000. Some of you have not been to different places. That is why you think other things are expensive. Angazi noma ngizolizwa na. Kodwa ngifuna kulizwa. Inkinga yakho imoto wena yakho if you are we buy cars. Hayi angibayeke labantu. Inkinga yemoto wena uyi-check-a ka We Buy Cars. Awuye kule manufacture yayo. Uyi-check-a ukuthi malini. Masoya e We Buy Cars uzothi, "I can buy this." Hayi abekho ngapha. Akuyena. Masuya ka Auto Trader uzothi, "I can buy this." Some of you have wrong prices. Find the right price. Don't look at land eBankenveld or land around Witbank. Look at the land around all of Africa. So that when you start looking at land around Witbank, uzothi lamweni wakho, this is affordable. If you find something and you see it ukuthi expensive, check for something more expensive. So that when you come back to this price, you say, this is a better price." But aim for the sun. So that when you fall on there. Where is your sun? Who coming to sun? Moon. Aim for the sun so that when you fall on the moon. Yangizwa mos? Don't aim too low, aim too high. Aim too high. Find something at a lower level, go to another shop, find something bigger, go to another shop, find something bigger, go to another. When I started inviting artists, ngalanda ngathi ngibuze elinye lathi 45,000. Ngathi wow. Ngathi ngibuze elinye lathi 55,000. Ngathi lo 45 ngathi ungcono. Ngathi ngibuze elinye lathi 10, ngathi hawu now 10,000. Woza masinya. Woza ngoba sengibuya kumalini 55,000. 1,000 will always seem expensive. You will look at 1,000 not expensive until you find someone wearing a T-shirt at Dolce & Gabbana. It's in 9,000. Until you find someone wearing a shirt le Versace, it is 16,000. Now demand 1,000, what this is cheaper. Yeah, this is about, train your mind like that. When you look at a figure, hamba uyobuka ukuthi okay, abanye bakolota malini. Uyothola 55 billion. Bese uthi, "What is this? I can settle this with my father." Thatha kimi mina mangikhokhela iy'koloto njengoba ngizosikhokhela lokhu kuphela inyanga, khululeka, angiyibuki le nto, ngivele ngithi baba yini le, bese ngithi oh umfundisi sibani bani ukolota malini, bangitshela nga-44 million, bese ngithi oh into engiqonele ngingayikhokhela le nto le. Yangizwa mos? Some of you have a perspective e-wrong ngempilo because if you are one side of life, check another side of life. Ukwatile omunye ngikhuluma naye namhlanje ngathi your kind of broke is not my kind of broke. When I say I am broke, kungenzeka lokho enginako wena usazokwakha kuphela, usazodinga unyaka wokuze ukwakhe, but mina manginako I am broke. Your kind of broke is not my kind of broke. Angazi ukwateleni because iqiniso. Change the way you talk because they know. People know you have money, that is why they ask for money from you. And uyazibuza labantu bafuna imali bayibonaphi? Ikhona. Uwe ongayiboni. Kusukela namhlanje usoyibona. When they ask for prayers, Wena uthi nithandazela abantu ngihlupheka kangaka. Bayibona power. Ngisebenzise. Mina noma ngafika ubani nithandazela same time. Someone was shocked mangimkhombisa any contact e-account yami ka WhatsApp. Ngathi ukhuluma ngalo muntu, ngathi bani, akusilo oso so. Wathi uyamazi, ngathi hayi man, ngathi le contact yakhe uke wacela umthandazo, wathi ngeke acela umthandazo kuwe lo. Ngavula, ngathi ubani lo? Ngathi awuthi ngimbhalele. Ngambhalela, man of God. Le ndlela amkhulu ngayo lo muntu uyethuka naye ukuthi hayibo, uthi man of God kuwe. Ngathi yebo, lo muntu engiyamthandazela namanje ngamfonela acela umthandazo, usafuna umthandazo, wabhala umhakhabulo ongaka. Mina ngibhalela line eliyi-one, yena wabhala umhakhabulo ongaka. Akanothi ngikhuluma nobani la. Lokho kade kukhula kusekukhulu okuncane and bayazi ukuthi ungakubamba wena. Yabo le doctorate into encane, wena usuke uyibeke phezulu, into encane. Yabo le master's degree osaba kuyo kuthatha nje lo 2 years uthi angi-ede kule le degree yami, into encane, ungayibamba le nto. Yekela i-stress, khohlwa. Omunye asathi NSFAS akasafuni, yekhohlwa mani, uvele ube self-funded njani, uyokhokha njani, ukhona nje kanti wani noNkulunkulu wethu abekho ngapha kuwe ngapha, wani noNkulunkulu wethu. Sase saba ukuthatha ama-courses ngoba sithi uNkulunkulu phela uyosuka siyekele, siyahlanya. I-faith kanini la? Faith is the substance of things hoped for, evidence of things that are not yet seen. Hamba u-applye bese uthi, Jehova, angazi ngiyokhokha ngani, kodwa ngiyamethemba owangifele eCalvary. Iqale namhlanje le nto, uyangizwa mona? Your problem is you think when we talk like this, we talk about faith only. And we talk about healing only. I'm talking about everything that pertains to life. Yonke into efaka impilo, yonke into. I told people on Wednesday, bangiprophet Sunday. Lo baba simprofethe akekho namhlanje. Eish, bengithi uzoba khona. Akekho namhlanje waselikazi. Elikazi bathi, mfundisi, uza nini? Babone ivideo eyi-1 ngiprofetha ubhuti nakhona ubaba omdala oyi-1 webhakaniya, bathi, mfundisi, uza. Le video manje iya ku-130,000. Mayiqala ukuphakama bengiprofetha la ma-comments. I was prophesying within the comment. It's true, it's true, it's true. Angazi uzibambelani, ngitshela ungazibambi.